Madame, mesdemoiselles, messieurs, bonjour. Le plaisir pour moi de retrouver encore une fois sur le plateau ici à Omka Santé Plus, kot zordi nou ena bann pasian pe atann ou pou kapav, kouma nou dir dan nou logo, retrouver le sourire. Eben, zisteman, ou kapav, ou, akonpagn mwa, parski mo, j'ai pas envie d'être seul, akonpagn mwa lor paz Facebook Omka Santé Plus, lor Omka Overseas Medical Care Assistance et bien sûr sur la page Omka Foundation et YouTube Omka Santé Plus. Be, tousala pou dir ou ki kan ou pe swiv nou, nou ena bann linformasion kot nou pou donn ou, nou bizin ou pou nou kapav redonn le droit de vivre, redonn lasante a sa bann dimoun ki zot merite anpleman. Yer, mon ami, mon koleg, mon senior, Misie Ali Burton, ki ti isi o studio, e nou ti fer enn live pou Madam Jean-Marie Daniel, ki efektivman, mo ti sir plas, mo'nn al kot li, kot vreman, i fer pa plezir de vwar sa sitiasion kot li ete, douler, li pe gagn pake problem, e bann dimoun ansam finn koumans met lame pou kapav fer sa madam la vwayaze, al a lexteryer, kot Omka, avek tout onetete, avek tout integrite, pou kapav donn sa madam la so lasante, fer li retrouv, kouma mo dir, lazwa, le droit de vivre, pou li kapav koz ek so bann zanfan, koz ek so bann vwazinaz, e fer tou so bann aktivite comme il se doit. E ankor enn fwa, mo pe dir ou, ou kapav swiv nou, bien sir, sur la page Facebook Omka Santé Plus, lor lapaz Omka Overseas Medical Care Assistance, Omka Foundation e sur YouTube Omka Santé Plus. Join nou, zwenn nou pou nou kapav ansam donn enn ti koudme, kouma yer Ali Burton finn dir ou, enn ti zes. Nou pa pe dir ou ki pou bizin met lame dan pos, tir enn gro kitsoz. Non. Le pti pe ki ou ena, kouma nou dir, le baraka, li vinn avek lintansion. Mo kone Morisien, tou lebor, kan il s'agit pou so konpatriot ki dan difikilte, ki dan problem, sirtou lasante, kouma plizier fwa mo pe repet sa, azordi sa bann pasian la, demin kapav pou nou. Alor, nou fer enn zefor, akonpagn mwa, zwenn mwa, nou fer enn manier nou rekolte, bien sir, lasom voulu pou Madam Jean-Marie Daniel, ki e de 320 500 roupi, pou li kapav al fer so tretman a lexteryer. A la rezi, mo ena Niraj, ki est avek mwa, e bien sir, Yael, ki e la, ki pou kapav, ansam, nou pou fer sa lemision la, parski on n'a pas le droit moral pou les sa bann dimoun la dan bann sitiasion parey. Plizier dimoun finn vinn tap laport Omka, plizier finn deza tap laport, laport la finn ouver, zot finn gagn zot tretman comme il se doit a lexteryer, e sa bann dimoun la, plizier fwa, pe telefonn nou, pe remersie nou, e tou sa bann dimoun la, zot pou donn nou lapriyer. Madam Jean-Marie Daniel, kot so sitiasion enn tipe konplike, me nou pou kapav, zisteman, ansam, kouma mo dir, kouma yer, mo'nn al laba, nou finn fer enn live, lafami, madam la mem, pasian la, li pe atann zot, li pe dir zot, yer li vers bann larm. Li pa enn akt, non. Sete tou natirel. Tou natirel, li finn vers larm, parski vreman li dan difikilte, li pe anvi retrouv so lasante. Eben, pou toutswit, madam e misie, mo pe dir ou, Madam Jean-Marie Daniel, pa oubliye li. Nou tou ansam, fer enn ti zes, nou kontribie. Kouma nou ti trouve samdi pou Madam Afsaroun, kot finn gagn lasom voulu, madam la, si je me trompe pas, demin, li pe pran avion, li ale, pou li kapav gagn swin pou so lizie. E li osi, kan li pou retourne avek, comme on dit, on lui souhaite de tout cœur, li pe retourne avek cette santé, une santé complète, hein, une santé complète, pou li kapav, li osi, trouv so bann ti zanfan, trouv so bann zanfan comme il se doit. Kouma li dir, kan li ti pe lir Lekoran, li'nn trouve li pa pe koumans sa, li'nn anvi gagn so vi pou li kapav lir so Koran, fer tou so bann aktivite normal. E zis an aparte, lakoz li ena problem lizie, li pa kapav, li pa trouv bien, li pe marse, li'nn kogne lot zour, parski li pa trouv bien, so de ledwa finn kase. Eben, pou madam Jean-Marie Daniel, akot de vizu, mo'nn al konstate yer, elle est alitée, elle est au lit, accompagnée de sa famille, e ou kone, kan mo'nn get li pe soufer, mo dir, on n'a pas le droit. Ce matin, nou finn reveye bien, Dieu merci, e sa bann dimoun la osi pe anvi zot osi reveye e zot kapav, an mem tan, trouv sa lasante comme il se doit. Omka Santé Plus pe fer sa teledon la, parski nou panse ki tou dimoun merit enn sans. Nou kone ki dan lepase ou finn fer li e ou pou touzour akonpagn nou, parski isi ou trouv le sérieux, la transparence e biensir nou akonpagn sa pasian la ziska so dernie limit ki ena, setadir kan li finn fini bien, rapatriman, retourn dan so pei, e la, akot li osi, li pou kapav donn enn koudme pou bann lezot. Madam e mesie, mo anvi la, la, ziska avan ki lemision la termine, pou madam Jean-Marie Daniel, nou kapav kolekte sa som de 320 500 roupi pou ki madam la kapav pran avion e misie Taslim e Taufik Dilou e misie Shahrukh Khan pe atann, biensir, pou zot kapav zot osi pran le rele. E ou kone ki yer Ali Burton finn explik ou ki nou ena plizier pasian. Tre prosennman, par exanp, nou pou fer fundraising pou, dans les jours qui viennent, pou misie Ramphol Abdul Nizam, ki li bizin enn sertenn som pou li al fer so loperasion. Raghu Parandeo, Moda Bakas Daoud, Paris Jean-Claude, Gadiador Marie Brunel, Sergiwan Soba e biensir Banjou Afiza Nishra, kot li osi, enn zenn mama de de zanfan ki pe atann pou li kapav al fer so loperasion. Eben, avan ki mo kontigne, mo rapel ou, nou an direk sur la paz Facebook Omka Santé Plus, e nou lor lapaz Omka Overseas Medical Care Assistance, Omka Foundation, e Koman Pase Sou Silans, YouTube, sur la page Omka Santé Plus. Eben, on va continuer, kouma mo dir ou, swiv mwa. Et avek mwa, mo pa kontan et tousel. Et avek mwa pou nou kapav fer sa ti zes la, pou nou ramas le fon, pou nou kolekte le fon ki ou pe done de tou ker, e sa, ou kone, enn de done, Bondie pou retourn ou, pa pou kapav konte. Ena dir 1000, mwa, mo dir non, kan Bondie done, pa kapav konte. Fer enn zefor, enn ti biye 25, enn ti biye 50, enn ti biye 100, enn ti biye 200, si ou kapav kontigne ankor ou mont li ziska ou konn le sif, pou sa madam la kapav retrouv so lasante. Jean-Marie Daniel, lematin, li pe get nou, li pe atann, li pe atann ou zefor. E mo kone ou pou fer li, parski ou finn touzour dan lepase ed nou e ou pa pou les nou tonbe. Medam e mesie, avan ki mo kontigne, enn paz de pib e nou pou repran. C'est parti. planning a destination wedding, Mauritius is the place to be. Your guest security is what matters the most. Omka offers full medical coverage for your events. Our ACLS ambulance is at your disposal. Call us now for your booking. Madam, Misie, ankor enn fwa, mo teni a dir ou ki nou an direk sir plizier paz, kouma mo pou dir ou, paz Facebook, lor Omka Santé Plus, lor Omka Overseas Medical Care Assistance, Omka Foundation e biensir YouTube, lapaz Omka Santé Plus. Nou la se matin pou Madam Jean-Marie Daniel, ki li bizin 320 500 roupi pou li kapav al fer so tretman, e enn tretman akot madam la pe atann sa depi apepre 2 an. Kifer? Parski so lasante de pli an pli pe deteryore, e anfindkont, li finn tap laport Omka, Omka avek lebra ouver finn akeyir sa madam la e pe koumans fer kiksoz pou li, pou kapav anvway li. Omka, kouma nou dir toultan, transparans, lonetete e biensir lakalite. Bann medsin depi Moris pou fer so diagnostik, zot finn fini fer dayer so diagnostik, e zot trouve ki sa madam la pou bizin al sibir enn operasion pou li kapav, ankor enn fwa, retrouv so lasante, retrouv lesourir. Yer, an aparte, kan mo ti al an direk se lapersonn, se ladam, akot li pe dir mwa ke li ena lespwar e li kone ki Omka pa pou les li tonbe. Be nou bizin relev sa defi la, medam e mesie. Relev sa defi la e nou fer madam la kone ki li pa tousel. Mo dir, zordi pou Madam Jean-Marie Daniel, demin li kapav pou nou. Me nou osi, nou bizin avek sa leker ki Bondie inn donn nou, enn leker ki ena konpasion, enn leker, zoz pa dir pitie, nou pa gagn pitie pou dimoun. Sa ki nou bizin, se plis ki pitie. Nou bizin ena lakonpasion, nou bizin konpran ki sa dimoun la, li dan enn soufrans, elle a pas le moyen, biensir, pou li kapav al dan enn klinik prive pou li al fer so tretman, me li finn tap laport Omka, li kone ki Omka, avek tou lezoner, nou pou donn sa dimoun la tou so tretman ki fo, e se Omka, ankor enn fwa, avek tout lekip ki la, hein, mo fek dir ou taler la, mo ena Liberton mem ki la, nou ena Niraj e Yael ki a larezi, zot osi, dan zot fason, zot pe kontribie pou nou kapav donn Madam Jean-Marie Daniel so, alon dir, so lasante, fer li retrouv li normalman. Akot yer, so garson pe dir mwa, li dir mwa, ou kone, pitie, pa kapav get mama koumsa. Yer, li finn plere. Se bann larm, hein, bann larm ki pe koule parski elle est vraiment désespérée. E nou, se Omka, nou donn li lespwar. Se nou, nou moto, tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir. E madam la, sa ki li finn fer, li finn krwar dan nou, li kone ki nou finn fer nou prev plizier fwa, bann pasian ki finn malad, nou finn avoy zot san okenn difikilte, san okenn problem, zot finn ale, ena finn bien, ena lezot pasian ke pandan tou, si ou le, nou teleton nou pou fer okouran de lasemenn, nou pou ena pou Misie Ramfol Abdul Nizam, Misie Rangou Pourandev, Misie Madar Bakas Daoud, Misie Paris Jean-Claude, Gadadar Marie Brunel, Soudiwan Soba e Banjou Afiza Nisra, akot el osi, mo dir ou, enn mère de deux enfants, c'est une jeune maman ki li dan enn soufrans inkrwayab, li pe bizin nou led pou nou kapav fer leneseser pou li. Imazinn ou, enn mama, li malad, li ena de ti zanfan, e bann zanfan la, inosan, pe atann, "Mama, kifer to lor lili koumsa, to pa pe leve, kifer?" Sa zanfan la, sikolozikman, li pe koumans konpran ki so mama malad. Nou pa anvi trouv sa. Nou anvi ki donn tou dimoun, trap nou lame ansam. Nou lame ansam, Morisien li koumsa, zame li pou les so konpatriot tonbe. Be, pou Jean-Marie Daniel, mo pe demann ou, mo anvi ziska mo terminn lemision, ki nou reini lasom voulu de 320 500 pou nou kapav fer neseser pou ki sa madam la, li kapav pran avion, biensir akonpagne de son fils qui va partir avec lui, pou li kapav al fer so swin, e swin de kalite, e an mem tan, se enn akonpagnman de ki li kit le sol morisien, e ou kone, avan mem, an amon, nou pe fer sa bann kontribision la, e apre, ena enn lot lekip ki pran an sarz pou akonpagn li, pou met li dan avion, e laba, pou ena enn ekip ki pe atann li, pou amenn li lopital voulu, e Omka Santé Plus pe fer sa teleton la pou kapav donn sa bann dimoun la lespwar de viv, viv d'une façon décemment. Kone, normal, ninport kisannla, ou ena enn problem, ou malad, nanye pa bon. Nanye pa bon. Mo pou donn ou enn ka, je suis en direct avec vous sur le plateau, mo pou dir ou, dimans, mo gagn enn tortikoli, nanye pa bon, pa anvi manze, pa anvi tourne. Imazine enn ti tortikoli. Mais d'ailleurs, je tiens à remercier le médecin de Omka ki finn remet mwa daplon. E lerla, imazine, get enn kou, on dirait enn mirwar devan ou, imazine ki sa dimoun ki pe soufer la, ki ariv li. So zanfan otour de li, me selman, nanye pa bon. Elle ne peut pas manger comme il se doit. Li pena so bann aktivite ki li fer normal, li pa pe kapav, me tousala, nou pena le drwa moral pou les sa dimoun la tonbe, parski on a peu. Nou mwayin ki nou ena, kanmem enn tipe, nou bizin partaze, e mo pou dir ou enn zafer, kan ou pou gagne, kan Bondie pou retourn ou sa, ou mem ou pa pou krwar. Fer dibien, kontign fer dibien, madam e misie, avek mwa, nou ansam, kontigne. Kouma mo dir ou, enn may, enn lasenn, pardon, ena plizier mayon, e tousala, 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 li vini akoz nou fer li le konple, nou kapav, sa pasian la, ankor enn fwa, Jean-Marie Daniel, si li pe ekout nou, madam, bonzour, e nou pe fer tou le neseser pou ki ou kapav kontigne viv comme il se doit parmi ou bann fami, parmi ou bann kamarad. Eben, pou toutswit, nou al get enn video ki Niraj finn prepar pou nou. 20% discount for Omka patient. Yeah, coming to 20% discount that is considered by management team. They give discount for Omka patients specially. Dr. Rukmaji, thank you and welcome to this special program on the occasion that it's your second visit to Mauritius. And as usual, you are here at Omka for medical counseling. Dr. Rukmaji, before we start delving into much more deeper scientific talk, I would say, I would like to ask you, how important is it to have patients within the same genetic pool? Yeah, because, you know, Mauritius is like little India, and it has all the cultural and all the things which are almost similar to Indian people. The genetics also same. So basically, we're all Indians in broad way. So it is very easy to treat on patients like in Mauritius. They understand well, and if I diagnose with something, if I talk to them, and they'll get it very clearly. There is no problem while counseling with them, I find, because I have treated a lot of patients from Mauritius. And I find it very easier to talk to them, to counsel them, and to explain them all the terms and pros and cons about any surgery or any disease. Talking about surgery, one of your major discipline, it deals with surgery. Yeah. Recently, you have carried out surgeries on several Omka patients, including Omka Foundation patients. Yeah. I'd like to know from you your experience with those patients, especially in terms of, if I reckon, you did one spine stimulator surgery, Yeah. and we can elaborate on a deep brain stimulator too, as well. Nowadays, in last recent some 15, 20 years, we have got lot of changes, lot of new technologies are there in medical and neurosurgical things. Now for movement disorders, latestly for, like in Parkinson syndrome, you can say there are latest technologies or latest treatments available. That is, we are doing deep brain stimulation. We are putting some electrodes in some specific areas on the brain so that the patients who are not responding to the medical management or those who have started with medicines but they developed some side effects of these medicines, they will benefit much more with these techniques, these new therapies, new surgeries. So basically, I did two cases from here, and one case is from, I think, Russia or something like that, and lot of cases on Indian people. The same thing happens. These patients respond almost like 90%. Their problems of rigidity, tremors, and difficulty in walking, then all will go in a single surgery. How important is it to have those post-surgery follow-ups? Is it in those kind of, in Yeah, those patient needs to be followed for, like, maybe months together, because, you know, when we put the electrodes, there will be some lesioning effects for 7 to 10 days. And after that, the electrodes or the points which are there, which are stimulating our specific centers, they needs to be regularized. And the programming is to be done on weekly basis. We do the programming later on because the battery itself, it is connected to the electrodes, and we have control on that battery and electrodes with some remote control devices. So after a surgery, on weekly basis, we program the electrodes so that they will get the exact amount of stimulation to the specific areas, and they will have that symptom improvement without having any complications. And this thing will last for how many years before going for another surgery and trying to replace something which maybe have Yeah, previously they used to have rechargeable batteries, means we have to change the battery after 5 years. But now they have batteries which last long, long for at least 20, 25 years. We don't do anything. Well, 25 years it will work like on the day first. So Of course, patients will not get their capacity and mobility back to 100%. What are the risk contingencies and Little risk is there. You can say all, like, it is considered a little risk, because in all neurosurgeries you have a little bit of risk is there, like some infections, some meningitis, seizures, these type of risk are there, but they are all very less, you can say, less complications. One question regarding these facilities available in India nowadays, because you know that in the infrastructure, compared to Mauritius, India has like 100 years advance on Mauritius. What would you advise to Mauritius if we want to bridge the gap between the infrastructure in Mauritius and the infrastructure, the medical infrastructure of India? We can proceed with these surgeries, but it may take some time because, you know, expertise, we need some expertise. We need the technological support from the companies which are manufacturing these batteries. Their supervision and their presence in the surgery is also as important as neurosurgeons and neurologists, as well as radiologists. So we need good quality MRIs, good quality CTs, and the expertise from the companies which are producing batteries right now. One best company is Medtronic, and some Chinese companies are there. They are also making these devices. But we need to have these expertise available in Mauritius. If they are available, we can go with the surgery here also. It took 16 years for me to become expert in neurosurgery. In Mauritius also, I think the same scenario is there. But it takes around 16 years, long journey, including MBBS, PG, post-graduation, and master in chirology, that is neurosurgery. Yeah. All these includes with every year adding your experience. Like, that is a bonus. Every year you work, you get more experience, you get more challenging patients, and you get more wiser technically, you are more expert with time. One last question for you, Doctor Rukmaji. What are the dangers, according to you, of AI? I'm not talking about the advantages, because we know the advantages of AI. What are the dangers of Rebonzour, medam e mesie. E ou kone, depi se matin, kan mo'nn pran lantenn, mo pe explik ou, mo pe dir ou, mo pe fer ou kone ki sa lemision la, ou kapav swiv li lor lapaz Facebook Omka Santé Plus, lor Omka Overseas Medical Care Assistance, lor Omka Foundation e biensir lor lapaz YouTube Omka Santé Plus. Medam e mesie, mo ena loner e leplezir, si ou le, mo kapav dir sa, the one and only, le directeur de communication chez Omka et éditeur, monsieur, je dis pas, j'ose pas dire, me li pa kontan kan mo dir sa. Bon, mo pou dir li, le docteur Ali Button. Bonjour, docteur. Bonjour, bonjour, Eshan. Alors, ça a été bien aujourd'hui, la santé, ça va. Ça bien, ça a été bien, c'est très bien. Mo kontan azordi ki mo pe trouv ou pe host enn program de Omka Santé Plus. Ça me fait très, très plaisir. Merci. Et mo swet ou beaucoup de bonheur et aussi plein de bonne continuation pou seki ou pe fer. Ou kone quelque chose qui est très important pour dire, kan ou ti pe asiz la pou vinn the hot seat, comme on dit, mais là, I have to pull, hein. Donc, bon. Ouais. Alors, Ali Button, yer, ou ti la, ou ti pe, allons dire, anim lemision pou Madame Jean-Marie Daniel. Jean-Marie Daniel. E nou pe bizin 320 500 roupi pou li. Mwa, mo ti lot kote lekran, mo ti an direk, e nou finn fer bann live pou kapav ed sa madam la. Alor, ki ou kapav razout inpe plis la? An fet, le but, Eshan, ki nou pe fer live fundraising, se ke, kouma nou pe explike dan plizier lemision ki nou pe fer depi samdi, se ke nou ena enn lis datant ki ase konsiderab. Nou ena enn lis datant de près de 150 patients, voire même 200 patients, parski toulezour, day in, day out, nou pe gagn pasian ki pe vinn avek nou. E lefe ki Omka Foundation, li limited avek selman 13 kont banker, donk alafwa nou kapav fer, allons dire, 10 à 13 fundraising similtaneman. Donk se kelke soz ki li pa korek si nou kapav res avek selman 13 account number. Defwa, ena account number ki bloke pandan de semenn, parey kouma Madame Jean-Marie Daniel, cela fait 10, 12 semaines qu'elle est sur la liste, e ke defwa nou trouve ke finansman, kan pe rantre, defwa li vini stagnant. Li pa enn zafer ki rantre toulezour oubien enn zafer ki kapav de, pou sertin pasian. Ena sertin pasian ki fini gagn zot larzan. Me li tre inportan pou rapele, se ke dimoun ki pena kas, dimoun avek zero sou, li pena okenn kas. Li pa pou ena okenn fami, okenn kamarad, okenn vwazinaz ki pou kapav kontribie, omwin pou met enn starting fund. Donk, se la, se sa ki, se pou sela ki Omka Foundation inn pran linisiativ, ki nou pe vinn avek bann live fundraising, e de jour en jour, nou pou okip ka par ka. Toulezour, nou pou okip enn ka. toulezour nou pou esey fer le maximum pou ki sa dimoun la gagn so finans. Yer, par exanp, zot inn al lor terin, nou'nn fer live isi, me pou dir ke sa na pa marse kouma nou ti pe oule li marse, kouma samdi ti arive. Donk, se pou sela ki bann dimoun, bann internot pou trouv Omka live matin e swar, tou sa dan enn sousi de kolekte de larzan pou ki dimoun la kapav al fer so tretman. Dakor. Kolekte de larzan, nou kapav rasir sa bann dimoun la ke Omka care, hein, pou tou sa bann pasian la. E se ke le kolekt, se enn travay de tou dimoun. Kouma nou isi o studio nou pe fer, a la rezi, bann la osi pe fer zot travay, e ena lezot koleg dan sertenn brans, sertenn fil, zot osi zot pe fer. Tou sa la pou enn sel bi, lobzektif prinsipal, se fer sa pasian la retrouv so lasante e retrouv le sourir. Ou dakor avek mwa? Definitivman. Le but de Omka Foundation a été, kan ti et forme par Monsieur Taslim Dilloo, le but c'était ki healthcare bizin aksesib a tou dimoun. Savedir, finansman, li bizin pa enn obstak, li bizin pa enn baryer ant let imin e healthcare. Donk, li bizin enn zafer ki, demin, boukou Morisien pa kone ki laport pou tape, pou kapav al resevwar enn tretman. Wi, wi. Defwa, ou pou al dan enn etablisman, zot pou kapav donn ou tou tretman, me avan de koumans le tretman, ou bizin fer enn depo. Ou bizin met kas lor latab pou ki ou kapav gagn akse a sa healthcare service ki, malgre ke le gouvernman li donn li gratwi, me ena boukou sant ospitalie prive ki, wi, bizin met enn depo, lerla zot pou koumans donn. Donk, li enpe parey partou dan lemond, hein. Selman lefe ki nou a Omka isi, avan ki nou fer ou al koumans tretman, nou fini make sure ki nou fini ramas sa fon. Toutafe, toutafe. Pou pa ariv laba, gagn efe de sirpriz. Exact. Ou gagn sa, parski nou kone, nou ena plis, preske enn deseni dexperyans mintnan dan transport pasian, vwayaz avek pasian, fer zot gagn bann servis de sante, ke se swa an Inde, Malezi, Larabi Saoudit, Abu Dhabi, e la resaman nou fek azout Nigeria e Zimbabwe. Tre prosennman, Botswana osi pe vini. Dakor. Donk, li enn zafer ki ninport kot sa dan lemond, ou anvi gagn tretman, ou vinn get Omka, si ou pena kas, si ou ena kas, si ou vini, si ou pena kas, nou pou ramas sa kas la pou ou. Setadir ke Omka est là pour aider de, comme nous, allons dire, depi lor koltar, zero. Bien sûr. Ziska sa dimoun la vinn enn star. Ek sa, e pa selman enn star, ou kone. Dan lasante, o nivo de lasante, bien sûr. Mwa, seki mo ti pou dir, enn zafer, cela fait maintenant presque 24 mois ki mo travay isi, preske 2 an, ki mo pe donn koudme a Omka Group. Seki mo kapav dir ou personelman, se ke labenediksion ki ou gagne avek dimoun. Sa, y a pas de doute, sa. Y a pas de doute. Sa lapriyer, sa bann dwa ki ou gagne avek dimoun la, me li pena pri. Pena, y a pas de prix. E ou pou remark so lefe lor ou lavi personel. Tout à fait. Bien sûr, si ou menn ou lavi kouma inn dir, bizin menn ou lavi, ou pou resanti li. Mwa osi, mo'nn resanti li. Au bout de 12, 15 mwa, ou koumans resanti ki kan sa benediksion la koumans rantre, ou trouv laport ouver partou. Se pou sa, defwa, dimoun gagn pa konpran. Zot dir, me kouma se posib ke bann zenn, bann ti zenes, ki pe kapav fer enn travay koumsa, me se par dwa de bann pasian ki'nn pas avek Omka Foundation, ki pe permet nou fer seki nou pe fer. Alor, Haliburton, nou dir ankor enn fwa, pou Madam Jean-Marie Daniel, ki li pe bizin Definitivman. 320 500, nou pe dir bann dimoun, join us, hein, zordi, ansam, fer enn zefor. Nou bizin ramas lasom ziska ki lemision termine. On va essayer, hein, du moins, parce que hier, on a essayé hier, nous sommes arrivés à un montant de presque 125 000 roupies. 125 000, c'est toujours quelque chose. Il nous reste à peu près 125 000 roupies à collecter encore. Ouais. E nou lans enn lapel a bann dimoun. Se pou sa ki nou pe donn dimoun, nou pe donn piblik enn prodiksion ki zot pou kapav gete, zot kapav entertain, parski prodiksion morisienn sur la scène audiovisuelle locale, mo panse ke Omka, nou amenn an mem tan enn mision imaniter e an mem tan enn divertisman pou lafami, si ou anvi get sa lemision la. Donk, zot kapav get li ant fami, parski nou konsiantiz dimoun, nou edik dimoun defwa lor sertin bann video ki nou fer, lor bann prodiksion ki nou fer. Donk, mision la, li pa aret la. Mision la, li pa selman pou fer leve de fon, me li go beyond that. Nou ena enn strategic plan de 5 an ki nou kone, nou, dan le prosin 5 ane, kot nou pe anvi amenn Omka Santé Plus e sirtou Omka Foundation, kot pou ete dan 5 an. E pou rapel osi, Ali Burton, se ke il faut pas que bann dimoun krwar toulezour vinn larzan, larzan, larzan. On fait du social aussi. Bien sûr. Sa osi, li inportan pou dimoun kone. Bien sûr. Kifer nou pe met lanfaz lor larzan dan sa period la? Kone, Eshan, nou ena 150 dimoun lor lalis datant. 150 dimoun, se 150 fami. Bien sûr. 150 fami ki pa'nn kapav fer Eid kouma bizin, pa'nn kapav fer Ramadan kouma bizin, pa'nn kapav fer Diwali kouma bizin. La, nou ena Lanwel ki pe vini, nou ena Nouvel An ki pe vini. Nou sousi, nou, se ke nou anvi omwin dimoun la, li ena enn pe despri, ki li kone, ki'nn fini ramas so larzan, e li pou kapav al fer so tretman. Samem ki, yer ou'nn ale, ou'nn zwenn enn pasian, samdi ou'nn ale, ou'nn zwenn enn pasian. Ou kone sa, embodiment of the suffering of the patient. Oh my God, yes. Ou bizin kapav konn pwiz de oumem pou kapav soutenir sa pasian la. E ou bizin kapav aksepte so soufrans ki li ena. Se sa ki nou fer a Omka Group. Setadir, dimoun la, kan nou al kot li, nou get li, ou transpoz sa. Sa soufrans la, li et transpoze, li sorti de li, li vinn de nou, li vinn lor nou. Lerla nou, kan ou met ou dan sa leta despri de sa pasian la, parski ou kone, defwa nou al kot pasian, pasian la dir mwa, dir nou koumsa, ou kone, mo pena okenn problem, mwa, mo ena enn ti zafer dan mo vant ki pa bon, me mo kapav fer avek. Me non, madam, me non, misie, sa problem la, si ou les li 2 mwa, 3 mwa, li pou vinn, li pou anpire. Mais le souci de la personne n'est pas pou so prop lasante. So sousi, li, sa papa la, kan ou pe al gete, so sousi, dir, ayo, mo pou al fer enn tretman, me pou dir apepre 4 mwa, 5 mwa, kisannla ki pou travay pou met manze lor latab dan lafami? Tout à fait. Mo ena enn zanfan pou al fer HSC, kouma pou pey so lexame? Kouma pou pey leson? Leson. Ok, misie, sa nou'nn get boukou papa koumsa. Boukou papa ki vinn inpwisan, kot pe bizin, kouma dir, an dot mo, vinn sipliye kot Omka. Begging. Begging, begging. But I say and I will keep saying it. Ena dimoun dir nou bann professional beggars. Apel nou professional beggars. Wi, we are proud to beg. We have been made to beg. Ou pa dimann, ou pa beg avek Bondie? Normal. Ou pa beg avek Bondie? Nou osi nou beg avek Bondie. We are beggars. Me selman si nou pe beg pou sap lavi enn dimoun, dir nou seki zot kontan. Mo pa kas latet avek zot. Mwa, seki linportan, se ki lot zour la, nou al get enn madam. Sa madam la dir nou koumsa, li enn single mother. Korek la. Li'nn atenn enn maladi ase grav. Par diskresion, mo pa pou dir. To cut short, so sel sousi ki ena dan so latet la, li pou al fer so tretman la. Li pena fami, li pena personn pou akonpagn li. Se enn ti garson. Ti garson an ba az. 7 an, sipa 8 an par la. Madam la, li aksepte sakrifie so tretman, li pa pou kapav fer so. Kifer? Parski pena personn otour li. Omka inn dir li, non, pa kas to latet, nou pou gete kouma nou pou fer. Si bizin fer enn carer akonpagn twa, nou pou fer enn carer akonpagn twa. Se sa bann kalite zistwar la ki nou gagne, se sa bann kalite, mo pa pou dir konplikasion, me se bann kalite obstak ki defwa vinn enn baryer pou fer enn mama, enn papa, enn ser, enn frer al fer enn tretman a lexteryer. Aster nou ena enn sousi ankor ki vini, ki boukou dimoun pa koz li. Boukou dimoun pa oz mem de s'aventurer, ale reflesir qu'est-ce qui se passe avek lafami. Enn fwa dimoun la sorti depi dan so lafami, li ale, li pe al fer so tretman. Korek, nou bien kontan, bien bon. Ki ariv sa lakaz la, la? Ki ariv sa lafami la par deryer? Savedir problem la, li pa zis enn problem medikal, se enn problem sosio-ekonomik, familial, tou vini, li. Par kont, Enn zafer mo pou dir ou. Zour ki pasian la inn resi fer so tretman, li'nn revini. Li'nn koumans retravay. Sa premie larzan ki li gagne la, sa premie kas ki li gagne la, li pou telman donn ou dwa, li pou donn telman Omka dwa, ki li'nn resi trouv so lasante. Trouv so lasante, li pe resi provide for his family. Sa ki extraordiner ladan. Kan ou resi sanz lavi enn dimoun, ou transform lavi enn dimoun. Se sa lobzektif d'Omka. Ou transform enn lakaz. E kouma APJ Abdul Kalam ti dir, kan ou ena boner dan lamezon, ou ena boner dan vwazinaz. Kan ou ena boner dan vwazinaz, ou ena boner dan landrwa. Dan lasosiete. Kan ou ena boner dan landrwa, ou pou ena boner dan pei. Kan ou ena boner dan pei, you will have peace in the world. Sure, absolutely right. Se sa ki nou pe rod fer. Nou inspire boukou par Abdul Kalam, lansien prezidan indien, e ou trouve nou travay an etrwat kolaborasion avek le gouvernman indien. Sa boukou dimoun pa kone. Nou pa dir tou sa bann zafer la o piblik ki nou, wi, nou ena liezon direk avek le gouvernman indien e ki zot fasilit nou pou nou donn Morisien tretman ki bizin, pou donn Morisien sa lasans gagn enn quality healthcare a enn pri abordab. Rezonab. E il faut pas oublier osi nou membership, hein, ki sa osi inportan. Omka membership. Mo ti kontan ou koz la, ale membership, parski sa osi li pou ed boukou dimoun si ou rant enn manm, wi, hein, e lor la, ou pou gagn boukou de fasilite e boukou davantaz. E enn lot ti zafer ki mo dir, boner ou dir ki nou tret de professional beggars, me mwa, mo pou dir, le chien aboie, la caravane passe. Pe lans bann pik ase, ase Non, me non, se vre, se vre. Me ou pe beg pou enn dimoun regagn so lasante. Definitivman. Bon, ekout, pourquoi pas? Qu'est-ce qu'il y a de mal dedans? Qu'est-ce qu'il y a de mal? Sa ne coûte rien d'essayer. Bien sûr. Toultan nou dir sa. Sa, ou krwar sa fer plezir a misie Taufik, a misie Taslim Dilo, Shah Rukh Khan, ki zot lakaz, zot an Inde laba? Non. Kone, boukou dimoun pa konpran sa. Zot panse ki kan ou rant dan Omka, it's a 9 to 4 job, ou vini, ou pou fer ou travay, ou bat ou travay, lafin di mwa, ou pran ou lape, ou al ou lakaz. Non, it's not that. Avan ou rant dan Omka, ena enn profiling ki fer. Tout à fait. Are you able to embody that suffering of the patient? Eski ou pou kapav reprezant sa pasian la? Eski ou pou kapav deal ar sa pasian la bien korekteman? Eski ou pou kapav fer pasian la santi ki li dan enn fami avek Omka? Wi. Omka membership vini par lide, ou kone, defwa, nou kapav fer enn fundraising. Fer koumadir enn pasian inn ale. La, resaman, nou gagn enn pasian inn ale. So cost of treatment, mo krwar ti dan lezanviron 1 milion de roupi. Kan li al laba, ena enn inprevi ki arive. Ou ena enn zafer ki ou pa ti prevwar pou arive, kan inn al laba, ki inn koumans gagn koumsa, seki ou fer, ou abandonn pasian la? Non, absoliman pa. Ou pou dir li, nou'nn fini epwiz 1 milion roupi, nou abandonn li? Nou pa pou kapav fer sa. Nou refer enn fundraising pou li, savedir tan sa pasian la pa gagn sa soz la, tretman la, sa lankadreman, sa asistans la, li la, li omniprezan de lapar de Omka, ke se swa avek le pasian an Inde, ke se swa avek lafami a Moris. Pe kapav liez, pe kapav gete. Nou ti ena sa garson la ki ti vini resaman, Anas Ori. Anas Ori, enn zenn de 21 an, ki ti pou preske perdi enn kote lipie dan enn aksidan. Me erezman, nou'nn resi ankadre sa garson la, zordi lavi inn sanze, pe kapav marse. Sinon, ti pe res lor lili. Eh ben, pour vous dire que tout ça, ça fait du bien, ça nous donne chaud au cœur parce que, at least, ou'nn atenn ou objektif. Enn kestion ase, zordi, hein, sa pe trot dan mo latet, mo anvi poz ou, Ali Dilou, Ali, pardon, Ali Bertin, excusez-moi, je pense aux frères Dilou qui sont là, je pense nou, sirman, bien sir, zot pe get nou sirman, me pou enn soz ki mo anvi dir ou, se ki atenn nou lobzektif, il y a pas que ça. Ou'nn koze pou tout enn fami, pou lasosiete, e si lasosiete an bonn sante, sa ve dir ke le pei marchera à merveille. Bien sûr. Nou'nn koz sosial, le sosial ki Omka pe fer, tou sa, nou rezwenn nou avek enn sel lide, se ke il faut qu'on vit d'une façon convenable, nou viv, nou, tou korek, sa dimoun la osi, li ena drwa viv, li bizin viv. Bizin viv. Se sa lobzektif d'Omka. Definitivman, wi. Omka, pe fer ki tou dimoun ena zot sans dan lavi, li ena enn ti problem de lasante, enn ti problem de sante, pardon, e li pa ti atann, li pa ti anvi et malad. Sa ariv. Personn pa anvi et malad, ba, sa. Personn pa anvi et malad. E sa ariv, e set fwa si, nou, nou pa kapav nek asize, hein, nou esey d'une façon ou d'une autre kree Omka pou sa bi la, nou pa kapav nek krwaz lebra, dir, "Be we, terib, hein, Bondie so travay." Non, se pa sa. Bondie pou ede si nou koumans kiksoz de bien. Definitivman. Enn laspe ki zame mo'nn evok sa dan lemision oubien on air oubien ninport dan ki prodiksion ki nou'nn fer. Ena enn laspe ki nou, mwa personelman, mo trouv li. Nou, a Omka, nou trouv li. Kone defwa, avan enn dimoun al fer so tretman, spiritielman, li pa tro oke. Li pa tro oke spiritielman, hein. Mo pa ve dir medikal, hein, mo ve dir so relasion avek le Kreater, ou spiritielman. Mo ve dir ke se swa, pe inport, relizion ou pa relizion, me spiritielman, la koneksion de lam, oubien whatever. Seki mwa, mo remarke, tou sa dimoun la, kan inn pas par Omka Foundation, kan zot inn revini, ou kone ki koze zot dir nou? Bondie gran. Waw! Otomatikman sa. Otomatikman. Zot dir nou Bondie gran. Dimoun ki ti pe dir nou, zot pa krwar dan lapriyer, zot dir, "Mo fer lapriyer pou ou kapav fer." Li pa selman laspe imin, li pa laspe finansie, me se mem laspe spiritiel la osi ki vini defwa. Ou trouv dimoun la, li sanze, li dir ou, wi. Erezman, nou'nn konn Omka. Fo pa oubliye ke sa mars de pair. Li mars de pair, bien sir, bien sir. E la, mo reprofit lokazion ankor, hein, pou nou fer enn apel presan, je dis presan, pou madam Jean-Marie Daniel, pou li kapav kolekte sa som restan kot ou fer. 125 338 roupi. 125 338 roupi, ki nou kot li manke, hein, e sa, mo kone ziska taler, nou pou kapav. On va essayer, hein. On va essayer, nou lans enn apel, je lance. Non, je sais que le public mauricien ki pe get nou, ki pe swiv nou, zot zenere. Le public, sa, y a pas de doute. Le Mauricien, c'est extraordinaire. Mo pa kone kouma pou dekrir sa defwa. Sa kantite ki zot zenere, sa kantite ki zot, Morisien, defwa, nou dir, defwa nou, Morisien tro bonker. Tro bonker mem defwa. Souvent, des fois, kone, avant que j'ai eu la chance de rejoindre la famille d'Omka, enn zour mo ti trouv enn zafer ki ti very, very touching, epi sa inn donn nou enn lexanp. Mo krwar ena enn paran, li pe get lemision, sa pe fer apel pou kapav kontribie. So ti garson ki ena enn ti bwat kondane. Wi, ena wi. Sa bwat la, inn amene, sa, li dir li osi. Sa, se inkrwayab, sa. Wi, sa, sete pou le peti Zain, Zain Kadir, ki'nn fini fer so transplantasion renal, successful, so mama finn fer doner. Sa ti garson la, o debi, kan nou ti al get li, sete pa enn problem nefrolozik. Pa enn problem de rin. Sete enn problem irolozik o nivo de so pasaz iriner. Wi. Donk, so liret. So liret. Me ti ena enn ti problem ladan, me ofiramezier, apre evaliasion, kan inn avoy li dan Lenn, nou'nn al trouve, non. It's the beginning of a kidney failure. Ou konpran, li koumans afekte so lerin. E ke nou'nn bizin fer enn, so mama inn dir non, be, mo pou donn enn kote lerin, me le problem, se ke la maman n'était pas compatible au petit. Donk, erezman k'an Inn, zot bien pouse, zot bien avanse dan lamedsinn, zot pas par enn prosesis ki apel plasmaferez. Plasmaferez, kot se enn prosesis tre teknik, kot nou fer immune system de de personn la, li bese e kapav resevwar sa lerin la. Donk, sete enn proses ki ete tre long, 7, 8 mwa petet, non, 6, 7 mwa, bann la inn fini fer sa e erezman, li fini. Donk, pou revinn a sa ti zistwar la, donk, sa, ti ena enn mama ki ti pe get donation appeal ki nou ti pe fer pou garson Zain. So garson, mama la, so garson osi apel Zain, parey. Li osi, li ti ena enn bwat kondane. Li'nn exize pou li, garson la mem, li'nn exize pou li vinn remet sa a Zain kom enn zes sinbolik. Wow. Li dir, "Me mo ti ramas kas pou mwa, pou sa, me mo pe donn twa li, pou to kapav al fer so tretman." Qu'est-ce que c'est beau. Defwa nou viv bann zafer koumsa, extraordiner, ki nou pa kapav, nou pa bliye, li res grave dan memwar. Se sa kan nou rant lakaz, swa kan mo rant lakaz, mwa, defwa mo rakont mo madam lazourne, defwa nou rann nou kont lerla, kan avek lespri poze, avek di rekil, kan nou gete, be, se pa selman enn mision medikal, se enn mision imaniter. Direkter de kominikasion e editer, sa finn fer mwa enormeman plezir. Nou finn vinn dan mo plato. Nou pou gagn lokazion, petet, Bien sûr. enn pe pli tar pou koze. Me pou toutswit, c'est une page de pub. Planning a destination wedding. Mauritius is the place to be. Your guest security is what matters the most. Omka offers full medical coverage for your events. Our ACLS ambulance is at your disposal. Call us now for your booking. Ena trwa zanfan, trwa adilt ki zot finn anplwaye avek Shangri-La Lotel. Zot travay lor pepinier. Zot pa pran an sarz avek enn lasam ouswa, me zot travay dan zardin, dan pepinier. E nou ena Winners, zot rantre. Nou ena bann zanfan inn rant dan security clean. Donk, tousala pas par EWAD, dimoun kapav pa realize defwa ki ena plin potansiel dan tou sa bann dimoun ki... Dimoun panse zot pena potansiel, e sa bann la, kan ou get zot, zot potansiel kase. Nou bizin met sa o kler, nou bizin montre zot potansiel. Bann zanfan ki pe marse, ki pe vinn lekol, zot panse zot pena sa potansiel. Me nou, nou kone kouma sa bann zanfan la ena potansiel, e lerla nou rekrit zot dan enn plas. Lapes. Bien sûr. Lot inn fer enn vwatir, se sa? Wi. Enn loto? Wi. To kontan roul dan loto? Wi. To al promne dan loto? Wi. Ousa? Partou. Partou? Lamer, bato, tou. E isi, sa se enn bouke fler. Hein? Kontan fler? Reponn? D'accord. Et ici, mesdames, messieurs, comme vous pouvez le voir, le portrait d'un chien. Qui c'est qui a fait ça? Moi. Ou'nn fer sa? Oui. Ou kontan toutou? Oui. Ou ena toutou lamezon? Oui, dan lakaz, oui. Konbien? De mo'nn ena. De? Oui. Ki zot fer? Mo'nn zwe. Zot zwe boukou? Oui. Ou to vinn isi enn zourne? Oui, oui. Toulezour? Oui, oui. Kapav fer? Zot fer selman desin isi? Non, nou fer brode, tousa, wi. Brode, se brode. Kan nou koz ar zot, zot ekoute, zot fer li. Parski paran li pa fer sa, li pou kriy ar zot, al fer sa, fer sa, me bann la pa konpran. Enn ledikasion ki bizin fer, wi, se sa, se sa. O nivo, wi, li pa selman konsern bann dimoun dan disable, me selman, wi, se tou se enn lamour, wi, wi, wi. Me isi a EWAD, zot provide sa? Wi, nou provide. Sirtou mwa, mo la prezidant de la Mental Federation. E anmemtan, mo sekreter dan le board EWAD. Wi, mwa, mo vinn get zot, mo vinn get zot, mo prepar bann aktivite, mo prepar tou bann zafer. Get kouma sa, mo prepar sa pou zot. Wi. E a se moman la, zot ekoute, zot osi, zot partisipe, paran osi, e tou bann staff. Nou koumsi enn gran fami isi. Enn gran fami. Wi, wi, nou tou met lame ansam, nou fer bann zafer. Parski zot deza pe fer enn bon travay, si nou azout nou lafors osi, nou kone ki, voilà, healthcare se nou, e zot, zot pe fer enn education, e zot pe train sa bann zanfan la, li pa nou line of work. Nou line of work se medikal, nou kone ki, voilà, nou met enn lafors, zot, zot kontign zot mision medikal la, zot kone sa sipor la. Ansam, lerla nou kapav fer enn, ansam, healthcare e ledikasion. Donk, li vinn enn serk konple, mo panse, ki nou fer. Donk, ou kapav kont lor nou ninport ki ler, anytime. Nou pe fer dan plizier training, savedir medical training, savedir bann zanfan la, pou ena bann dokter souvan pou vini, vinn koz avek zot, 1 er tan, boukou. E osi, bann la pou zot konpran. Me, savedir nou pou explik zot, nou pou design kiksoz ki pou adapte pou sa bann zanfan la. Adapte. Parski, savedir, nou expertise se a lexteryer. Nou pran, nou aprann avek bann gran pei, nou amenn li dan Moris. Sa ki nou pe kapav aprann laba, nou pou get enn kou bann spesialis laba an Inde. Wi. Kouma zot fer, ki bann training ki zot donn bann zanfan la, nou pou amenn sa bann education, healthcare education la parey. E nou osi nou kone, nou pa pe lag behind an term de teknolozi, et cetera. Tre inportan osi, wi, mo panse ki nou, OMCA, nou kapav ed zot dan fason nou kapav donn formasion a bann carer ek bann profeser an first aid. Wi. Donk, an 30 an dexistans, EWAD, konbien benefisier koumsa inn kapav gete, konbien zelev koumsa ki zot inn kapav prodwir azordi ki pe viv enn lavi otonom, si nou kapav dir? Azordi, nou ena 98 zanfan mintnan. Me si nou pou konte depi sa, li kapav de enn 500, 500 zelev ki nou atrape. Ki pas par EWAD. Wi, wi. E lekol, nou fer 5 an a 20 an. Apartir 20 an, nou ena bann zanfan ki zot aprann enn metie. E zanfan ki pa pou kapav al de lavan avek ledikasion, Nou fer zot aprann zot daily living skill. E nou fer zot konn inpe bann larzan, inpe bann zafer koumsa, ki zot pou kapav kone. Kapav debrouye, parski zot zafer tre inportan. Zot bizin debout lor zot lipie. Nou bizin fer enn travay kot zot kapav debout lor zot lipie. E lezot, seki kapav, par exanp, nou ena trwa zanfan, trwa adilt ki zot finn anplwaye avek Shangri-La Lotel. Zot travay lor pepinier. Zot pa kapav pran an sarz avek enn lasam ouswa, me zot travay dan zardin, dan pepinier. E nou ena winners, zot rantre. Nou ena bann zanfan inn rant dan Security Clean. Wi. E nou ena bann adilt ki vinn la, inn ale, zot deza marye. Zot pe amenn zot lavi maryaz, tre sikseman. Donk, tousala pas par EWAD, dimoun kapav pa realize defwa ki ena plin potansiel dan tou sa bann dimoun ki... Dimoun panse zot pena potansiel, e sa bann la, kan ou get zot, zot potansiel kase. Nou bizin met sa okler, nou bizin montre zot potansiel. Bann zanfan ki pe marse, ki pe vinn lekol, zot panse zot pena sa potansiel la. Me nou, nou kone kouma sa bann zanfan la ena potansiel, e lerla nou rekrit zot dan enn plas. Normalman, sa travay la, Madam Gounia, kan ou fer, ki bann challenge ki ou gagne? Mo pa pe dir ou bann challenge o nivo de know-how pou kapav devlop bann nouvo cursus oubien bann nouvo syllabus pou fer bann zanfan la aprann. Mo pe koz ou bann challenge ki kapav vini, petet o nivo finansie, par exanp. Ki bann challenge? Non, nou bann challenge isi ki nou bizin fer bann zanfan debout lor zot. Enn. E deziem, nou bizin fer zot rant dan inklizion, nou bizin fer zot rant dan ledikasion pou zot debout lor zot. Nou ena de fason pou travay. Epi, nou, ki challenge nou ena pou nou fitir, kouma nou pou fer? Nou ena boukou bann paran ki, kouma zot paran inpe dan laz, zot pa kone kot zot pou met zot zanfan, me toultan zot dir nou ki nou bizin fer enn home pou sa bann zanfan. Bann zanfan ki pa kapav, fer enn home kot zot pou res parmi zot bann disabled, pa res avek bann personn normal. Li enn bon zafer sa, si pena sa inklizion dan lasosiete, wi, si ou dir se tout li bon, nou pena inklizion, nou bizin rezoud, nou bizin abay. Nou bizin kone kot nou pe ale, kouma nou pe fer sa. Nou pa dir ki nou met EWAD, Eastern Welfare Association for Disabled, me nou ena so bi ki nou ena pou fer, kouma nou bizin travay. E bann zanfan koumsa, nou fer zot travay lor bann computer osi. Zot kone enn computer, zot kone kouma rantre, kouma sorti, kouma bizin travay. Me zot pa pou fer enn travay lor Excel, swa zot kapav desine, zot kapav ekrir zot nom, zot pou kapav aprann kot ena bann ledikasion dan bann MIT, tousa. Planning a destination wedding. Mauritius is the place to be. Your guest security is what matters the most. Omka offers full medical coverage for your events. Our ACLS ambulance is at your disposal. Call us now for your booking. Planning a destination wedding. Mauritius is the place to be. Your guest security is what matters the most. Omka offers full medical coverage for your events. Our ACLS ambulance is at your disposal. Call us now for your booking. Madame, Monsieur, encore une fois, ça me fait énormément de plaisir pou retrouv ou. E mo kone si ou pe swiv nou sur la page Facebook Omka Santé Plus, sur Omka Overseas Medical Care Assistance, sa osi enn paz ou kapav zwenn nou, join nou dan sa live la, lor Omka Foundation e biensir lor YouTube. Mesdames et messieurs, depi ki mo'nn pran lantenn, mo ti pe dir ou ki sa madam la, Madam Jean-Marie Daniel, akot li pe bizin ale, e lamwatie, on a déjà atteint, pou so 320 000, lamwatie nou finn gagne, res enn, alon dir, pa boukou pou nou kapav ed sa madam la, pou li kapav kontigne e li al fer so tretman. E dan tou sa la, ou pe fer sa ti zes la, se ki sa madam la really deserved. Parski mo'nn get li yer, so sitiasion ase alarman, e bann medsin pe atann pou kapav donn li so swin ki bizin. Kan ou tann enn garson pe dir ou so mama, li pa kapav get so mama soufer koumsa. Kan ladam pe asize, li pe koze ek mwa, li pe plere, se ladouler, hein, swit a so problem ki li pe gagne. Dezieman, pou li, so lafami tre inportan. Ou kone, enn selil familial, tou dimoun ansam, si enn ladan ena enn ti problem, eben, tou lemonn soufre, hein. Ou'nn get linpresion ki mo'nn gagne kan mo finn trouve yer, l'expression du visage de toute la famille, se enn expresion akot ou pe trouve, il y a la tristesse, zot pe anvi retrouv sa lazwa la, ou pe crack enn ti joke pou detann latmosfer, personn pa riye, parski kifer, zot pe konsantre pou lasante zot mama. Jean-Marie Daniel, li pe bizin ou, silvouple, nou zwenn, nou tou ansam, dan nou fason, nou fer enn ti zefor pou nou kapav gagn sa som la, pou avoy sa madam la al fer so swin. E dan le zour ki vien, nou pou ena lezot dimoun ki pe bizin ou, se Ramfol Abdul Nizam, Rangou Parandeo, kot li osi, li pe bizin pou li kapav al fer so swin. Nou ena Madar Bokas Daoud, Paris Jean-Claude, Gadiadar Marie Brunel, Sajoan Souba e Banjo Afiza Nishra, akot mo pe dir ou, se enn zenn mama de trwa zanfan, akot li osi, li pe bizin al fer so swin. Pardon. Mesdames et messieurs, tou sa ki mo pou dir ou, pa les mwa tousel. Join me dan sa elan de solidarite, akot nou tou pe fer enn ti zefor pou nou kapav donn sa madam la, fer li retrouv le sourir. E souvan, nou dir ki, ale, nou fer enn ti zes. Me sa ti zes la, demin, li parey kouma ou pran enn ti lagrin, li pa vo nanye, ou met dan later, e kan ou pe trouv sa pie la pe bourzone, sa pie la pe gagn bann fler, e sa parfin la, se kwa? Se benediksion ki ou pou gagne kan ou pe ed enn dimoun. Nou pa pe dir ou ki ou bizin donn li tout lasom, sakenn donn li enn ti som, ka koumanse enn ti biye 25, enn ti biye 50, enn biye 100, enn biye 200, 500, 1000, sa ki ou ena, zwenn nou pou nou kapav fer sa madam la retrouv so sourir. E taler la, Monsieur le Docteur Ali Burton, ki direkter de kominikasion e editer, ti pe explik ou ki Omka, il y a le social aussi. Il y a pas que seulement ramas larzan pou avoy dimoun. Ena plizier kiksoz ki nou fer, nou akonpagn sa pasian la, hein, moralman, nou met li ok. Kone le stres, li touy enn dimoun. Imazine enn dimoun, li malad, li pe atann ou swin, epi toudinkou, li pe strese, li pa pe kone, nou fer li kone ki, bon, donasion pe stagne, pa pe gagn lasom ki fo. E sa dimoun la, li koumans strese, ki arive kan li strese, Dokter Burton pe dir ou ki kan li koumans strese, malad la kapav agrave. Nou pa oule sa. Nou, sa ki nou pe bizin, se ki nou tou fer enn zes, nou tou fer enn zefor. Zordi, Madam Jean-Marie Daniel, e je souhaite de tout cœur ki pa ariv ou sa, demin, nou kapav dan enn sitiasion parey. Nou osi, nou kapav, akot nou pe bizin dimoun pou kapav ed nou. Me sa madam la, zordi, li pe tap nou laport. On n'a pas le droit moral. Nou pa gagn drwa. Yer, mo ti laba, a Baie du Tombeau, mo ti live. Kot bann ti dimoun inn vini, sa ki zot ena, zot inn tande, zot pe get lor nou paz, zot inn trouve, zot inn vini. E la, sa madam la, ou'nn trouve enn ti sourir sur le visage, parski li pe trouv dimoun pe koumans done. E hélas, on n'a pas pu récolter toute la somme hier, me nou kapav fer enn ti zefor nou gagn lamwatie, nou res lamwatie apepre, 125 000 apepre ki res pou kapav donn sa madam la lasans d'avoir sa santé convenablement, d'avoir sa santé, de revivre. Mesdames et messieurs, join me together. Les nou zwenn, nou redonn sa dimoun la so sans, sans de la vie, retrouv lasante. E tre prosennman, ou pou ena bann lezot osi, bann lezot ka akot pou vini. Dimoun kapav koze, ou kone, mo dir taler la, le chien aboie, la caravane passe. Koze, dir beggars. Nou pe, we are begging, ou pa, kouma Aline dir, ou si ou beg, ou beg Bondie, me nou, nou pe dimann ou zordi. We are not beggars. We are asking you that helping hand, li tre inportan. Ou lame lao, kan li done, so valer li boukou, mesdames et messieurs. E Madam Jean-Marie Daniel, so sitiasion ase inkietan. Li pou al gagn so lasante, par la grâce de Dieu, kan pou amenn li a lopital an Inde, akot bann frer Dilou, Taslim, Taufik e Shahrukh, pe atann li pou kapav amenn li a lopital laba, fer tou le neseser. E sa, ou kone, dan le kad familial, sa pou traverse. Pa pe panse, inn ramas larzan, pran li, met dan lanbilans, li rant dan avion, sorti dan avion, li desann laba, lanbilans amenn lopital, epi se tou. Bann la pou al get li, bann la pou akonpagn li moralman, pou akonpagn li, pou al get bann medsin, pou donn bann bilan, pou explik li ki pe fer, ki pe arive, et cetera. Alor, Madam Jean-Marie Daniel pe atann ou. Ou pena ledrwa moral, mo redir, pou les enn dimoun ki dan soufrans, si ou ena lemwayin, biensir. Le pe ki ou ena, ou kone, lor enn montagn, konbien ti ros ena? E get zordi enn montagn, ou pe bizin lev latet pou kapav gete. Sa osi parey. Kan ou pou gagn benediksion, ou pa pou rann ou kont ki'nn arive, ki fer koumsa, parski ou si ou'nn fer dibien. Fer lebien, done pou enn lot dimoun ki kapav retrouv lazwa, le sourir. E ankor enn fwa, mesdames et messieurs, Jean-Marie Daniel, silvouple, madam, silvouple, misie, silvouple, madmwazel, nou tourn nou ansam, nou donn sa dimoun la. Donn li enn ti koudme. Demin, kan nou pou, avek lazwa, avek le sourir, kouma nou ti fer samdi pou madam Afezoun, nou finn fer pou sa madam la, akot kan finn gagn lasom voulu, oh la la, fode ou get sa lazwa la. Fode ou gete ki kalite benediksion li pe donn tou dimoun ki finn kontribie. E sa osi parey, mo anvi ki Madam Jean-Marie Daniel, kan li pe ale, kan li pe retourne, li dir nou, wi, zot finn tenir parol. Omka, li touzour tenir so parol, parski li krwar dan le sosial, li krwar osi ki donn sak dimoun so sans pou li kapav al delavan. Petit à petit, l'oiseau fait son nid. Nou osi, nou'nn koumanse, nou pa pou les tonbe, nou pa pou larg zot sa bann dimoun la, e kouma mo'nn dir ou, dan les jours qui viennent, nou pou ena plizier ka, akot Ramfol Abdul Nizam, Rungoo Pourandev, Madhur Bokos Daud, Paris Jean-Claude, Gujadhur Marie Brunel, Sajuan Soba e Banjou Afiza Nishra. E sa ki mo'nn dir ou, Afiza Nishra Banjou, se enn zenn mama. Kot mo'nn zwenn li personelman, li ena de zanfan, li pe soufer. Zot pena lemwayin pou kapav al fer sa loperasion la. Alor, zot osi pe demann nou donn enn koudme. Me pou azordi, nou konsantre nou lor Jean-Marie Daniel, akot nou fer li isi, fer so leker kontan. Fer li, dan plas sa larm ki pe koule la, nou fer ranplas sa par le sourir, nou ranplas sa par quelque chose qu'il le faut, ki vo lapenn pou apel nou letr imin. Bondie finn donn nou zordi, nou donn nou kamarad, demin, Bondie pou retourn nou sa, e retourn nou avek bonis. Pa pou retourn nou zis sa ki Bondie pou donn nou plis ki sa. Mesdames et messieurs, enn apel presan, silvouple. Nou terminn sa som la pou ki sa madam la, Jean-Marie Daniel, pou li kapav al fer so loperasion. Mo remersie ou infiniman pou ou latansion. Swiv nou, biensir, sur la page Omka Santé Plus, sur Omka Overseas Medical Care Assistance, lor Omka Foundation, lor YouTube, Omka Santé Plus. Merci de votre attention. nou pou regagn lokazion ankor enn fwa pou vinn lor plato, pou nou kapav explik ou inpe plis, donn ou plis de detay. Je remercie de tout cœur infiniment Monsieur Niraj à la régie et Mademoiselle Yahel osi ki finn fer sa lemision la posib. Un grand merci à Monsieur le docteur Burton, hein, le docteur Ali Burton, ki finn vini sur mo plato e li finn explik ou, li finn donn an detay. Avan ki mo terminn lemision, avan ki mo klor lemision, mesdames et messieurs, ankor enn fwa, enn presan apel pou Jean-Marie Daniel, pou li kapav rekeyir lasom, e li sipoze ale o pli vit ki kapav, pou li kapav al gagn so swin. Passez une bonne et agréable soirée. Merci de votre attention. God bless you. À très bientôt.